Ṣṣbeḥ zik iddem agiṭar, irkeb di lkar, ṭṭef abrid asifi. Iqqim-d rrif-s umɣar, d ssalupar, nna-yas d acu-t wagi? Da, aql-aɣ deg Iɛeẓẓugen. Aṭaksi d awraɣ ay yettraǧi ad yeččar akken ad yeṭṭef abrid-ines ɣer Tizi Wezzu. Ha-t-a yusa-d yiwen n l'étudiant, iban kan akka ula d netta d abrid ɣer Tizi Wezzu. Ibedd, d arqaq, yelsa nnwaḍer, takabatt ɣef teɛrurt-is. Imuqel akka d wakka ma ad iwali lkar, imi amer yufi ad iddu axir-as di lkar i yerxes. Ulac lkiran, tekḥes imi ass-a d ass n ssebt. Imɣi ihi yelli-d tawwurt n deffir uṭaksi, yuli, iṭṭef amkan. Anehhar uṭaksi, imi iwala belli yeččur ukerrus-ines, imɣ-d ula d netta, yuli-d s amkan-is, icɛel amutur, iddimari. L'étudiant, akken kan yeddimari uṭaksi, yerra tasanturt, iḥezzem iman-is, sakin iwet afus-is ɣer tkabatt-is, ikkes-d aǧernan d aqdim, d ačerfuf akk, almi uɣalent tewriqin-is d tiwraɣin. Yekkes-it-id, yetti sin neɣ tlata isabtaren, ar wanida llan les mots croisés, iddem-d astilu, yebda anadi deg imeslayen. Aṭaksi yebda-d abrid diddac diddac, si l'arrêt-nni zdat n lakul n wadda deg Iɛeẓẓugen, alarmi d-yessaweḍ ɣer lbranchement-nni n Friḥa. Akken kan d-yekcem tiqenṭert-nni uqbel ad d-tawḍeḍ ɣer lluzin Sonelec, ɣer ubaraj-nni n lɛesker, imɣ ucifuṛ d widen-nni i d-yeddan akken akk zdat neɣ deffir, mmɣen akk s temɣawla ad rren tiɣuḍin-nsen. Ad ttnadin akk anida ara tent-id-jebden, ugaden ma yella kra i sen-d-yeqqar uɛsekri-nni ubaraj ma ur tent-rrin ara. L'étudiant, netta akken i wen-d-nniɣ, zgelli yakan, akken kan yeddimari uṭaksi, ickel iman-is s tsanturt. Winna irekben akken ar zdat, ɣer tama unehhar, amek ara yexdem? Immeɣ s ukellex kan akka, iddem-d ixef-nni n tɣeggaḍt-is, yerra-t seddaw umessaḍ-is. Imuqel-d ɣer l'étudiant-nni, iberreq-d ɣur-s allen-is, ttemcilliɛent, ččurent d lferḥ, am tid-nni n Newton asmi akken i d-yufa la gravité, asmi akken iwala teɣli-d tetteffaḥt di ttejra. Akken i gant wallen-is, yenna-yas s uzmumeg i l'étudiant-nni ar deffir. Ah, nekkini akka kan i s-xeddmeɣ. Ad tt-rreɣ akka seddaw tmeccact-iw, akka, ha. Ismal-as-id amek. Mi nɛedda dayen i ubaraj ad tt-kkseɣ. Nutni anida ẓran? Ad d-walin kan am akken xedmeɣ-tt, netta ladɣa, nekkini, kelxeɣ-ten. L'étudiant ikkes-d allen-is ɣef lǧernan imi yella ixeddem les mots croisés, yenna-yas. S la vitesse-a, ma yefrini sak uṭaksi, ad teẓreḍ s l'énergie cinétique amek ara tettwapropulsiḍ ɣer zdat. Teẓriḍ, ad teffleḍ akkin i upare-brise am umisil. Imir-nni ini-asen, kelxeɣ-ten. Ma teddreḍ, ad tt-id-teččeḍ di le service traumatologie. Ad kečkecen akk yeɣsan-ik. Ur tettizmireḍ ara ula ad teččeḍ. Ad ak-ččayen lqut s wetyut. Yenna-d akka, yuɣal ɣer les mots croisés-ines. Winna irekben akken ɣer zdat yenna-yas i ucifuṛ. D acu i d-yenna akka? Acifuṛ yerra-yas-id. Ur tettɛanad ara, ṭixer akka, yeɣra meskin, aḥlil. Akka, tikwal l'étudiant mi ara yettmeslay, xas yeqqar-d tidet, tikwal ur ihedder ara akken ad t-id-fehmen wid ur nexdim ara 4 iseggasen n génie mécanique di Wad Ɛisi.